איך זאג אלץ, איך זאג די אלע מעשות, ס'איז נישט די story, ס'איז די message פון די מעשה. אמאל איז א קלייניקייט, דערציילן א מעשה, וואס קען זיין מענטשן וועלן עס אנקוקן ווי א בעיבישע מעשה, מענטשן וועלן עס אנקוקן ווי א קינדערישע מעשה, אבער די עיקר גדלות פון די מעשה איז במקום גדולתו שם אתה מוצא נפסניתו, מען זעט פון די מעשה ווי דער רבונו של עולם ווי גרויס ער איז, כגובה כ למעלה מהשגתינו, דער אייבערשטער האט דאך לעילא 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 לית מחשבה תפיסה בכלל, און קיינער איז נישט משיג דעם אייבערשטן, אבער ער לאזט זיך אראפ צו יעדן נברא, צו יעדן קינד, צו יעדע צו יעדע אידיש קינד, צו יעדע מענטש בכלל, כל שכן וכל שכן א אידיש קינד, כל שכן א איד רעדט צו אים, רעדט פון כל שכן וכל שכן א צעבראכן הארץ רעדט צום אייבערשטן, איז זיך דער אייבערשטער מגלה, ממילא, איך פארענטפער מיך פאר דעם, אז טאמער איינער וועט אנקוקן אז די מעשה א בעיבישע מעשה צו א קינדערישע מעשה, דאס איז טאקע די message פון די מעשה, דער רבונו של עולם איז זיך מגלה, הנה אתה קל נסתתר, דער רבונו של עולם איז זיך מגלה צו א מענטש, אמאל אויף אזא מבהיל'דיגע אופן. א טאטע האט מיך געקאלט דערציילן א מעשה, ער האט א טאכטער וואס איז 22 יאר אלט, ער זעט אויס נאך ווי א קינד, זי איז געוואקסן אין געוויקס איז זי געוואקסן, זעט אויס ווי א פינף זעקס יעריג קינד, אבער קלוג איז זי, נארמאל איז זי, און ער האט געהאט א מורא'דיגע מעשה, און האט מיר מיט זיין טאכטער, און ער האט מיר געזאגט זיין טאכטער האט געבעטן זאל מפרסם זיין די מעשה, האט מיך גערופן, איז די אפילו געבעטן מען זאל עס מפרסם זיין לזכותה, זי זאל האבן א רפואה שלימה, זי איז דורכגעגאנגען יעצט א שווערע surgery, איך וועל שוין דערציילן די מעשה, איר נאמען איז ברכה איידל בת שרה אירית, ברכה איידל בת שרה אירית, זאל זיין א זכות פאר איר, זאל מען יחסים ושנים, די מעשה פרסום אמונות, אריינברענגען חיזוק אמונה אין אידישע קינדער, זאל זיין א זכות פאר איר. פארציילט ער מיר אז זי האט יעצט געדארפט דורכגיין, זי האט שוין געענדיגט school, ביי די graduation האט זי גערעדט פאר א גאנצע school פון מיידלעך און זי גערעדט א זי גערעדט א א שיינע דרשה פון מיט אמונה בטחון זי לעבט מיט אמונה בטחון שוין אסאך דורכגעגאנגען אין די לעבן יעצט האט זי געדארפט דורכגיין א open heart surgery עפעס די pipe וואס פירט צו די הארץ איז געווען צו לאנג ווייל און זי איז דורכגעגאנגען א שווערע surgery און פאר זי איז געגאנגען צו די surgery געוויסט זי דארף דורכגיין אזא major surgery איז זי געווען זייער דערשראקן. מ'איז געגאנגען מ'איז געפארן קיין נישט טעקסעס מ'איז געפארן קיין דעלעווער קאלאראדא דארט איז דא א גרויסע surgeon ער מאכט עס און זאגט ער מיר די טאטע זאגט מיר די טאכטער איז געווארן זייער פארלוירן ווי נענטער עס קומט צו די surgery האט ער געפרעגט וואס איז אזוי פארלוירן האט זי געזאגט איך פיל איך פיל איך פארליר מיין אמונה בטחון ווען איך האב אמונה ווען מיין אמונה בטחון איז שטארק האב איך נישט מורא פון גארנישט, איך פיל אז די פחד וואס איך האב פון די surgery נעמט מיך אזוי איבער אז איך פארליר אביסל מיין אמונה בטחון, דאס איז מיין פחד. זאגט דער טאטע, האב איך איר געזאגט, א איד וויל האבן, וויל זיך שטארקן אמונה בטחון, דארף ער רעדן צום אייבערשטן, רעד צום אייבערשטן און בעט דעם אייבערשטן ער זאל דיך מחזק זיין, ער זאל דיך מחזק זיין, די אמונה בטחון שטייט פון צדיקים, ברוך הגבר אשר יבטח בה' והיה ה' מבטחו, איך האב דאפלט לשון, אז מען קען האבן בטחון אויף דעם אליינס, פארלאז דיך אויפן אייבערשטן ער גייט דיר העלפן האבן די ריכטיגע בטחון. זאגט דער טאטע, איך האב געזאגט פאר מיין טאכטער, פארליר דיך נישט, פארליר דיך נישט, בעט דעם אייבערשטן, קומסט אין שפיטאל, בעט דעם אייבערשטן, איך גיי דורכגיין א surgery, און זיי שטיי צו מיין האנט, און העלף מיר, און ווייז מיר דו ביסט מיט מיר, בעט דעם אייבערשטן. און שוין, מ'איז געגאנגען, אנגעקומען דעלעווער קאלאראדא, געווען א טאג צוויי פאר די surgery, מ'האט געדארפט נעמען אסאך tests, זייער אסאך tests, הכנה צו די surgery, אזא טעסט, אזא טעסט, ארויף אראפ, פון אלע מיני tests. און ס'איז געווען דארט א גרויסע, איינע פון די הויפט nurse, א עלטערע nurse, און זי איז ארומגעגאנגען מיט איר צו די אלע ווייזן, דא גייט מען נעמען די טעסט, דא גייט מען נעמען די טעסט, דא גייט מען נעמען די טעסט. און און זי און זי האט אזוי געשמועסט מיט מיין טאכטער, זי האט געפרעגט מיין טאכטער, ווי אלט ביסטו? זי זעט דאך אויס ווי א קינד, ווי א קליין קינד. ניין, זאגט זי, איך בין שוין דורכגעגאנגען school יארן, איך האב שוין graduated, איך האב געזאגט א דרשה, איך גיי געבן א גרויסע speech פאר הונדערטער מיידלעך ביי די ביי די graduation, וואס איז געווען די subject פרעגט די nurse, זיך אזוי גערעדט מיט איר א לאנגע ווייל זי איז ארומגעגאנגען אסאך צו אסאך tests, די subject איז געווען faith, בטחון, שטארקייט, faith אין what? faith אין בטחון אין וואס? faith אין גאט, בטחון אין אייבערשטן, א מענטש זאל זיין שטארק און זיך פארלאזן, און wow, מ'גייט שוין דורך אפאר סעקונדעס, עס קומט אריין איינער אזא volunteer וואס גייט ארום פרייליך מאכן happy מאכן די patients, וויל מחזק זיין, ער גייט זיך teddy bears. teddy bears, נו נאכאמאל ס'איז א קינדערישע מעשה אבער ס'איז ס'איז מ'זעט דער רבונו של עולם לאזט זיך אראפ צו יעדע אידישע קינד צו יעדע אידישע תפילה, ארום געגאנגען מיט א איז ארום געגאנגען מיט א געטיילן דארטן פאר די patients פון שטוב צו שטוב געגאנגען נאך teddy bears, און פרעגט איר דארפסט אויך? ווייל זי זעט אויס ווי א קליין קינד, זאגט זי און די nurse פרעגט איר זאגט די nurse זי איז שוין גרויס זעט נאר אויס אזוי, זאגט זי יא פארוואס נישט, א teddy bear נעמען האלטן ביי די בעט. איז דער teddy bear אויף די געשטאנען אויף אויפגעשריבען אויפן teddy bear faith, דאס איז געווען די ווארט וואס איז געשטאנען. זאגט דאס קינד פאר איר טאטן, טאטי איך האב איך האב געבעטן האסט מיר געזאגט אז איך גיי איך האב א פחד פון די surgery איך זאל בעטן דעם אייבערשטן, איך האב געבעטן דעם אייבערשטן. א סימן ער זאל ווייזן ער איז מיט מיר, ווייז מיר עפעס א סימן, עפעס א קלייניקייט דא אין hospital אז דו ביסט דא מיט מיר, איך זאל זען די השגחה. איך זאג יעצט, איך האב גערעדט א דרשה פון faith, און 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 איינער קומט אריין און ברענגט מיר א א בערעלע, א teddy bear faith. זאגט זאגט זי, אבער טאטי איך האב געבעטן פון אייבערשטן נאך א סימן, עס קומט נאך א סימן, איך האב געבעטן פון אייבערשטן א סימן, עס קומט נאך א סימן, איך האב געבעטן פון אייבערשטן מער ווי איין סימן. יא, זי האט זי האט געהאט געפרעגט פאר די nurse ווען זי האט איר ארומגעפירט האט זי געפרעגט וואס איז דיין favorite food, אזוי גוים רעדן זיי, וואס איז דיין favorite food, האט זי געזאגט tomatoes, tomatoes, tomatoes. ס'גייט נישט דורך צוויי דריי מינוט, ממש דירעקט אלעס אין תוך כדי דיבור, ממש אין סעקונדעס, אין די זעלבע מינוט, איינער איז געקומען דארט אויך א volunteer טיילן עסן, אויסטיילן אזעלכע באקסעלעך פאר food פאר די פאר די פאר די nurses, פאר די nurse האט זי געברענגט צו עסן. זי פרעגט די מיידל דארפסט אויכעט? יא, זי עפנט עס אויף, ס'איז געווען א box tomatoes, פרישע tomatoes, געווען קעגן איבער farmers market, פרישע tomatoes אראפ פון ממש יעצט אפגעשניטן, ס'איז פריש, ס'איז זאפטיג, ס'איז פרישע tomatoes, האט זי געזאגט צו פארן טאטן, זעסט איך האב געבעטן פון אייבערשטן נאך א סימן, איך האב געזאגט, איך האב יעצט געזאגט אז איך דארף, דאס איז מיין favorite food, ס'קומט צו פארן א שליח פון הימל, מאן פון הימל און ברענגט מיר דאס. זאגט זי, אבער טאטע איך האב געבעטן דריי סימנים, ס'גייט קומען נאך א סימן. איך בעט פון אייבערשטן היינט אז איך גיי אריין אין א surgery, האסט מיר געזאגט איך זאל בעטן דעם אייבערשטן, איך האב געבעטן דעם אייבערשטן געב מיר דריי סימנים ביסט מיט מיר. דאס קען אויך זיין זייער קינדעריש. אינמיטן האט די באבע אריינגעקאלט, דער טאטע זאגט מיר מיין מאמע האט אריינגעקאלט מיין טאכטער, די באבע גערעדט צו איר, זאגט ער די באבע מיין מאמע הייסט בריינדל, און און זי נעמט און זי האט גערעדט מיט איר וויאזוי זי איז, זי ווינטשט איר אן, זיי זאלן עס דורכגיין, זי גיבט א קוק אויף די אויף די אונטן אויף די אויף די teddy bear אונטן איז געשטאנען ברענדע, א קליינע אויף די פיס ליגן א קליינע sticker אזא קליינע tag ברענדע. זאגט זי, טאטע דאס איז מיין דריטע סימן, באבי רעדט יעצט צו מיר, ס'איז קלייניקייטן, ס'איז זייער קלייניקייטן, כ'זאג נאכאמאל, ס'איז קינדערישקייטן, אבער ס'איז במקום גדולתו, דאס איז די message, דער רבונו של עולם, ס'איז נישט קיין צען מיליאן דאלער וואס דער מענטש האט געדארפט, זי האט געדארפט די חיזוק פאר א surgery, א צובראכן מיידל וואס גייט דורך אזא זאך, געבעטן ממש געב מיר דריי סימנים, דריי סימנים ביסט מיט מיר. געטראפן אמאל און און זי האט עס באקומען, זי האט געבעטן זי זאל עס מפרסם זיין לזכות אז זיי זאלן האבן אריכות ימים ושנים. כ'האב געהאט א ענליכע מעשה אמאל, כ'וועל זאגן אין איין ווארט, כ'האב געטראפן אמאל א בעל תשובה, כ'האב געזען אז ער איז א עלעגאנטע מענטש, ער איז א ביזנעסמאן, און ער איז געווען אינגאנצן פריי געווארן א בעל תשובה, כ'האב אים געפרעגט, ס'איז אויסגעקומען כ'בין געשטאנען לעבן אים אין די רייע, ער האט געווארט אין א אין א אפיס, כ'האב אים געפרעגט וואס האסטו געמאכט, איך נתקרבת פרעג איך אים, וויאזוי ביסטו געווארן א בעל תשובה, וואס האסטו געמאכט תשובה, איך האב געזען עס איז נישט א, ער האט געדארפט האבן עפעס א. וואלט איך געוואוינט אין חיפה, א רייכע געגנט, א פרייע געגנט, מיין טאטע האט געהאט א ריזיגע ביזנעס, איך האב נישט געוואוסט פון קיין רעליגיע, פון קיין אידישקייט, צו דעמאלטס אנגעהויבן די אינטיפאדא, איך מיין די ערשטע אינטיפאדא, כ'דענק נישט וועלכע יאר, מ'האט אנגעהויבן צו הרג'נען מענטשן, אויפגעריסן באמבעס, אויפגעריסן bus, מענטשן זענען געהארגעט געווארן, איך בין געווען מורא'דיג פארלוירן, איך בין געשטאנען אין מיין טאטנ'ס גארטן, ס'איז געווען אינמיטן זומער, איך האב געבעטן דעם אייבערשטן, איך ווייס נישט, די פרומע זאגן אז ס'איז דא א גאט אויף דער וועלט, פרומע זאגן, אויב ס'איז אמת, ווייז מיר א סימן, כ'בין דאך אויפגעוואקסן פריי, גיב מיר א סימן דו ביסט דא, מאך מיר דיר א סימן, אז ס'זאל, אויב דו ביסט דא, זאל דורכפליען יעצט דריי פייגל אין front פון מיר, אויף די second אויף די spot זאגט ער מיר, דורכפארן דריי פייגל, זאג איך רבונו של עולם, פייגלעך קענען קען זיך מאכן ס'פליעט דורך, דארף עפעס א שטערקערע סימן, ס'איז יעצט אינמיטן זומער, נישטא קיין ווינט, נישטא קיין בלעטל שאקלט זיך נישט, אז ס'פאלט יעצט אראפ דריי בלעטלעך פון בוים, איז א. האסטו מיך געוויזן אז דו ביסט דא, אראפגעפאלן דריי בלעטלעך פון בוים אין front פון מיר. איך האב געבעטן פון אייבערשטן נאך איין סימן, איך קען מיך קיינמאל נישט דערמאנען די דריטע סימן, א שאד איך קען מיך נישט דערמאנען. נאכן דריטן סימן האב איך געזאגט, משוגע בין איך, ס'דא א גאט אויף דער וועלט, וואס דריי איך מיך ארום ווי א פרייע פויגל. געווארן א שומר שבת, און קודם האט טאטע געבלאזן, היינט האט מיך אריינגענומען אין די ביזנעס און אלעס, שוין. ס'איז דא א גאט אויף דער וועלט. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט.